Film hung kipat na hin Junwoo kiti pasal khat ahung kimun ahi. Ama hi game kichep gu tah mi ahin, jingkah ahung tho ahin, a inkote khatcha ana um pouvin ahi. Table chunga lekha khat amun, hichea chun anu in insunga thil ima aumlou ho dukan a kilah dingin ajihpeh in adalhan ahi. Aman jong aloi gol ho toh online game akichem un, hiche laitah chun aloi ho khat in TV a news thil kidang tah aum e ti aseipeh phat in, aman jong TV chu agavet le anet ahung bei chet in, phat chomkhat jouvin Junwoo in jong inpam langa mi husa gin ajan, mi kidel leilui, mi ogin ajan, lungdong tah in aman jong ipi thu um ahitam tin, apam lang chu ol ol in kija tah in ahung doh in, ahung da lele in ahin ve tan ahile, anoi lang chu aga vet le, Woo Henu, mihem le mihem kidelto dan in amun, avet avet le, hivei phalou ho chun adam ho chu ahin del un, hitichun apet jiuvin ahi. Hiche chu amu phat in ama jong akicha behseh jeng tan ahi. Phat chomkhat jouvin a insunga chun pasal khat ahung jamlut tan ahi. Hinlah Junwoo in hichepa chu anodoh teitei gon ahin, hichepa chun Junwoo koma chun, na bathroom neimansah in ati. Hijeh chun Junwoo in jong a bathroom chu amansah tan ahi. Hichea chun Junwoo in news aga vet kit le, hiche news a pat a kimu dungjui chun, hiche nat phalou vei ho, infected ho chu amit uva thisan hung doh masa jiuve, tin ahin sei tan ahi. Hitichun a in uva hung lut pa jong chu amit a pat thisan ahung doh in, infected ho chu ahung kisuh tan ahi. Hiche phat chun hiche pasal pa jong chun Junwoo chu pe ding tin ahin bokhum tan ahi. Hinlah Junwoo in athanei chu sunsun in hichepa chu anodoh in, room sung khat in ahen in, fridge ho akot chu adelsah in, midang hung lut theilouna din abol tan ahi. Aman jong a inkote phone abol in, hinlah ache thei pon, a inkote a pat message kimu dungjuijin, Junwoo, na inkote keiho kadam nauve, lungkham hih in, nang le nang kiveng pan, tin message in ahin thot tauvin ahi. Hijeh chun Junwoo in jong a inkote lim a chun, kei jong kadam nai, tin thucheng ajih in atah tan ahi. Jingkah ahung hi hin a phone aga ven, social media ho a panpi ngaicha post hung kibol ho chu amu phat in, aman jong ama lim chu akikah min, kei jong panpi ngaicha kahi, tin social media ho a apost tan ahi. Chujouvin aman jong game in ahung kichem kit tan. Hinlah net chat vai jin ama jong alunghang val in, chomkhat kichol hen tin aga alup le, apam langa meithal gin ahin jan, window a pat chun ipi thu um tam tia aga vet le, police numei khat in infected ho chu pistol a ana kap pet amun, hinlah a pistol chang abei tah jeh in, hiche nat phalou vei ho chun police nu jong chu apui mang un apet tauvin ahi. Potlot louvin anung langa pat mi hung dan in ahen, aga vet le infected ho khat ahung vahlut tan ahi. Junwoo jong akicha val in insanga pat chun akum tan ahi. Infected pan jong ahin del in ahin bol le, abokhel in anoi langa akileh lhan thi tan ahi. Police nu jong chu infected hon apekha jeh un infected ho akisuh tan ahi. Insunga neh ding um ho jong tol a akileh lhan neh thei asoh gam tapon ahi. Hijeh chun Junwoo jong alungdong val in, i kati ding hitam ati. Junwoo jong window ho chu asubit gam tan, ama jong chomkhat kichol hen tin aga kichol tan ahi. Ama jong alungdong val in, tua hi ka inkote iti ding hitam tin, hiche bouseh chu agel tan ahi. Phat chomkhat jouvin window a pat a anoi lang aga vet le, infected ho chu ana bei deh pon, angai ngai jin ana um kit tan. Ama jong bol ding hetlou man in amo lup tan ahi. Chomkhat jouvin anute ho, a inkote, a insung mi ho abonchan amun ahi. Hinlah hiche chu atah hilou, alungmit joh ana hi kit tan ahi. Hiche phat chun Junwoo jong alungna val behseh in hakan akap tan ahi. Hinlah iti akap vangin imacha chu aphachom tapon ahi. A phone jong net line aum talou jeh in, ama jong pam langa pat in phone chu aven, net hoilai a kamu dem tin net ahung hol in ahile, anoi lang chu aga vet na ahile, infected ho chun Junwoo chu ahin mu kit tauvin, ama jong insung ahung lut in alunghang val in TV ho chu asusen, infected ho khat jong athat tan ahi. Anute ho jong chu infected kisuh dan in alungmit in amo amu tan ahi. Junwoo jong chu insung in amo atouvin amo ngol lhah ding ahitan. Hijeh chun, gilkel a kathi sangin kikhai lih tange, tin kigel lhahna khat chu ahin neijin, ama jong insunga chun akikhai lih gon, alola khao chu aga suhtuh ahile, laina ahung kikho ahin mu phat in, aman jong, "E, mi aum e," tin, ha kisai in akisai lhan, agal lang chu aga vet le, nungah melhoi tah khat aga mun ahi. Aman jong, action in, "Neh ding imacha kanei tapoi," tin aga sei tan ahi. Junwoo chun, neh ding mala don ding tui jeng jong amu lel helin ahi. Hiche chu agal a nungah melhoi tah nu chun ahin mu phat in Junwoo chu alungset lheh tan ahi. Hijeh chun nungah nu chun bul in khao ahin khit in Junwoo kom langa chun ahin sep lut tan ahi. Hiche khao a pat chun Junwoo le hiche nungah nu chu neh ding akithot to le lhon tan ahi. Hinla khatvei hi Junwoo neh ding ahin pehna a chun, hiche khao a pat chun bag chu ahung kileh lhan, anoi langa infected ho khat in khao chu ana tuh kha tan ahi. Hijeh chun hichepa chun ha loi a ahin loi le, akikhina table chu ahin loi khan, numeinun jong nan ding ati le, numeinu chu asukhan, numeinu khohel louvin aum tan, infected ho chu hiche khao a pat chun ahung kaldoh pan tauvin ahi. Hiche jeh chun Junwoo jong alunggim behseh in, hiche video game chu alensah in infected ho chu asuhboisah tan ahi. Hinla infected pa chun hiche game chu aman in asutel tel in ahin lehlha tan ahi. Hiche infected pa chu numeinu umna langa chun akaldoh tan, numeinun jong heicha neo khat in akhut chu atanpeh le akileh lhan hichepa chu athi tan ahi. Hiche numeinu chun Junwoo chu alungset lheh tan ahi. Hinla Junwoo le ama umna kigamlhat jeh chun Junwoo jong agilkel val tan, neh ding kakihol hen tin thipbeh chan ahung potdoh tan ahi. Hitia kangcha cha kicha sasa ahunga neh ding ahin hol hin themkhat khat ahin kimu in, photlot chang louvin infected khat in ahin bokhum tan. Hinla Junwoo in infected pa chu aleh mangin ahung jamin room khat in alut tan ahi. Hilai room sunga chun apoh themkhat chu anen adon in, adang sese chu bag khat na chun phatecha chan asemin numeinu langa aga solpeh tan ahi. Chomkhat jouvin numeinu toh ahung umkhom lhon tan. Hitichun amani seh seh ahi lhon jeh in kingailu tah in ahung um lhon in, hinla infected ho chun Junwoo teni umna in lang chu ahin del lut tauvin ahi. Junwoo teni jong kicha tah in aum lhon in, hinla numeinun table khat ahin suhpuh gin ajah phat un Junwoo teni umna lang chu ahin jon tauvin ahi. Junwoo jong a inkote aphone got vangin ahithei tapon, infected ho chu Junwoo teni umna lang chun ahung tauvin ahi. Amanin jong set khat khat akichoi lhonin, hiche set na pat chun Junwoo le numeinu chu akeu ji lhon tan ahi. Numeinu chu kathi le kathi tin, khao a pat in anoi langa ahung kivolsuh in, infected ho lah a chun ahung lenglha tan ahi. Hiche phat chun Junwoo jong ahung lenglhan, numeinu chu ahung huhdoh in, hiche phat hin lift in akalto lhonin ahile, infected ho chun Junwoo teni chu ahin bophei un, ahin delphei tauvin, hinlah hiche ahin tehse khat hin Junwoo teni chu ana huhdoh in, numeinun tehsepu chu tha ding atin, hinlah tehsepun, kei infected ho kahipoi atin, nehthei anehsah tan ahi. Junwoo jong atha nom behseh in, numeinu chu aga kol le akhamin a-imu tan ahi. Hiche tehsepu chun nehthei lah a chu louna lhahpeh dan ahi. Akhut lhon ahenin, room chom chom a numeinu le pasalpa chu tehsepun ahen tan ahi. Tehsepu jinu chu infected kisuh ahitah jeh in, amani a dinga chu Junwoo le numeinu chu amatpeh ahin, hijeh chun tehsepun jong ajinu chu numeinu langa chun alha tan ahi. Hinlah Junwoo in pistol khat ahin choiyin ahin kap tan ahi. Ahin akap khapon, hiche tehsepu chun akhao chu alha tan ahi. Tehsepun jong Junwoo koma chun, kajinu hi infected ho akisoh tah jeh in, mi aneh lou le thi ding ahitai tin Junwoo chu aseipeh tan. Junwoo in jong hiche khao chu alhan, tehsepu jong chun aneh hitante tin kot chu aga hon le, ajinu mama chun hiche tehsepu chu ahin bokhumin apet tan ahi. Tehsepun jong ajinu ahi jeh in akipesah tan ahi. Hinlah numeinu in pistol in ajicha honin akaplih tan. Hinlah inpam langa pat chun infected ho chu Junwoo teni umna lang chun ahung phei tauvin ahi. Hiche phat chun numeinu in hiche pistol hi kichoi in, infected hon eipeh kha uva, amaho bangbang kahi sangin pistol a hin neikap lih tan tin Junwoo koma chun asei tan ahi. Junwoo in jong anom lou dalou a kaplih ding ati laitah hin helicopter gin aja lhonin, window a pat chun aga ve lhonin ahile helicopter chu amu lhon panin, amani jong atha lhon anom behseh in, ahung lhaidoh lhonin infected ho lah a chun ahung jamdoh lhonin, inchung lang, first floor lang ahin del lhon tan ahi. Hiche a chun hadel in ahung kidel uvin, infected ho jong tamtah pi hi ahung tauvin, hijeh chun Junwoo in numeinu koma chun, nang ana che tan, kei amaho hi kahin nan ding, kahung ding ahi, ati. Numeinu apolang agei phat in helicopter khatcha jong amudoh tapon ahi. Junwoo jong ahung lhung kit tan, achung lang avet lele lhon vangin helicopter khatcha jong amu lhon tapon, Junwoo chu akisen sen jeng tan ahi. Chomlou kah in infected ho chu Junwoo teni umna lang chu ahung lhung tauvin, Junwoo in jong pistol in akap kap jeng tan, hinlah pistol chang abei tan ahi. Anung langa pat in sepai hon kun lhon in tin akunsah lhon in infected ho chu akap lih un, Junwoo le nungah melhoi tah nu chu helicopter in apumang tauvin ahi. Chomkhat jouvin Junwoo in jong aphone chu aga vet le, a inkote adam thu message a ahin thot u amun, ama jong atha anom val behseh jeng tan ahi. Hiche movie explain hi hichan hin akichai tai. Adang dang jong hung um ding ahin, subscribe kibol in.